Ise ma? Anakku. Si nomor piga? Anakku, huboto bang nomor sada, oh. Asa hidup be anakku. Woi, baru keli hela miho. Ai ho hulala, bicara di sok hami da pang, apala ro hami mangkasiholi ho. Asa tor laho do ho. Ai i do, i do be au ma. Molo ro hami, sai tor laho do ho karejo. Ndang karejo. Olo, apala bicara ro hami. Ai i do na marmeami na ma karejo, so na marmeami ma ho, apala ro gelleng. Ai ndang hubereng kalau ho mangkarejo. Nga dua borngin dison. Nga dua borngin hami dison. Dua borngin. Olo. Ima, ima ho nami. Ndang diatur ho ro gelleng. Pakai tripod do maksud. I do lungun ni rohangku da bah. Pakai tripod. I do kokoran. Apa lebih borngin hami dison, i do kokoran songon i. Nga dua borngin dison, ai do, i do na jotjot mardosa iba, ai so itandahon anggo tung gellengmu be. Hape mulak ma hape non, itor mulak hamu. Jadi na gabe ummarga do di ho kopi sian gelleng. Be, sai ho tusi do ho laho marahai, marmeami. Ai au tu nang laho tusi roham, pasti do anggo gellengmu, godang do lam matua memang jolma, lam mago do pikiranna. Alai anggo gelleng i, tung so tinggal sian roha. Ndang boi mago. On, sinungkun piga ma tubum ndang diboto ho. Ai ndang na sambor. Piga ma hami gelleng. Ima. Ima, mambaen mardosa hami gellengmu. Malalap do ho ma di arta portibi on. Sonari pajonok dirim tu Tuhan i. Unang ho lalap, gellengmu ingkon ingotonmu. Pahompum ingkon ingotonmu. Nga marnono ho. Hon ninim nama na so adong dope. Tangiangkon ma pahompum on. Intor mangoli do au ma da. Iyo, sai tor laho hamu tutu mamereng. I do. Alai unang pola mamereng, diboan. Bereng tong lae. Adong do di taranan. Bereng. Ari au nga 11 pahompungku. Nga 11. Ima. Jadi na hudok disi, unang ho sai malalap pudi lalapi portibi on. Pasahat dirim tu Tuhan i. Tangiangkon sude gellengmu. Hami pe tinggal na hansit do. Tolu do hami gellengmu. Las so iboto ho nimmu. Holan hami pe. Ba di dia be ngolu i? Di dia do hatuaon i? Nga tolu borngin hami dison. Mulak ma hami annon. Apala didongani ho jo hami hundul mangkatahatai. Sehat-sehat ma hita sude ro di angka pomparan. Olo. Ndang na lem lalap rohangku, ndang na. Ba ndang na ipabaen-baen ho nian, ni parhatutu di ndang na ipabaen-baen ho, alai dasarna ba sian i ma. Jadi anggo hami ba, na denggan i ma tiniru anggo tung songon i do amangtua. Asa be. Jadi, intor lungun do roha ya. Molo pola ndang itanda be iba mang, ni hasiholan. Hape iba ndang itanda. Kan lungun kian do. Ndang so hutanda inanta hasuha. Ai tung so hea do moro ta baba-baba i, ai tong hutahuna. Ah, ai lalap i portibi on ate. Masalah ta. Ima. Unang dilalapi portibi i ho. Tangiangkon tu Tuhan i. Hipas-hipas. Angka adong rejeki ni angka pahompumon, hatop nian mangoli paramanghon. Sada do anakmu. Hape pahompum sian na sada on nunga pitu. Songon na nidokna i, sada mata ni ari disondangi do portibi on. Sada pe itongkohon nunga pitu diparamanghon. Molo angka pinompar i sogot haduan, sai lam martamba-tamba ma. Ate. Molo boi hali pitu muse, 49 ma konni ni sian i. Jadi molo pahompungku hali pitu muse, 49 hali pitu, kalkulator ma tusi. Boi sakapala desa. Ai baen na talu pe au inang, na lari do dua halak. Ndang huboto manang na sian parari Kamis i, manang na sian dongan ni petugas i. Ai dua halak ma lari, i do hataluanku. Jadi sai unang malari ya. Pinompar i tong muse, sai boi ibana mambuat kapala desa. Olo, Ompung. Pasu-pasu do gelleng. Tinggal dua nai nama. Sada boru, sada anak, i nama sian jolo ni pahompu sian jabu nami. Sada nama anak, sada boru nama. Nga lima naung marhasohotan. Nga lima. Olo. Ima. Nga dua boru naung sohot, tolu baoa. Ahot sian au nama pahompum na so aha. Makana paramanghon ma jo nian mangoli. Ai au pe nga sai hudok ahu nya. Angka pahompungkon na diga pe naeng mangoli, bisa mangoli. Iyalah. Ima, tangiangkon ma. Unang sai holan lalap ho mamutik-mutiki angka. Nono, tahe seburu. Ida tong. Makana. Berean tolu. Sian jolo ni si Coban tolu. Tolu. Sian jolo ni si Mei tolu. Tolu. Sian jolo ni si Natania dua. Dua. Sian jolo ni si Rezeki dua. Sian jolo ni si Sinatoari tolu. Holan ni onom, nga 16. Nini nama na so adong. I do. Au nanggo nangaung nini, badan nang margondang puk hita. Piga nangkin dokkon nono, nono do te? Nono. Nonomi, Ompung. Piga nangkin nonomi? 16. 16. 16. Ima. Ima. Jadi ima hatuaonmu da bah. Jadi unang pola gabe dilalapi portibi on be ho. Mauliate ma Tuhan. Paboa na parpudi au laho parjuangkon anakku na tolu on. Nga marnono aha pe, alai di tangiangku tu Ho Tuhan, sanga ma jo hupangolihon pahompungkon asa marnini marnono au. Nimmu ma. Laos i dope hudok nantoari tu anggi niba. Parpallombuan ba sirang bokko inang uda. Ditarak miomanta. Sian opat ompung na martinodohon ditarak mioma. On oma nama dohot parpallombuan na mangoli umbahen na ningku. Ditarak mi halai sude. Ditarakmu sian opat ompung na martinodohon. On hamu na dua nama. Ima habanggaon sada di diringku. Ai dia tu pol nian. Bo, lu tu tung kadongan, dai dia tung na ho dia, pakalak ni tuan sude. Alai, na mauliate pe hudok tu Tuhan i, i budi na tutuangku, buat ninna aku. Alai naeng ni abu di pikir si songon on. Ala hipas dope inang uda, otak ni bian nama puang, anggo ma baen nama. Alai anggo inang uda hian, baha ma hurang uda tu, ini nang ikut. Umurmu, Pung? Gimana? Nga sadia tahe umurmu? Tapi nga sadia tahe, Tulang? Taon 36. 4 par 5, 1936, ima na dapot au di KTP ni, KTP lama, na jolo. Taon 1900. Sadia ma yang itu tua, KTP. 92 dope KTP. 86, 86 taon ma inna tulang, Ompung. Ima di KTP. Ima sian KTP, umur ni ompung. Bos di na barang binoto i manga buatan i alai. Sai bilang-bilang begitu. Pas dope. Jadi molo anakmu nga diingot ho manang na piga? Si na gedang ini. Ndang diingot ho manang na piga anakmu be? Molo on ise ma on? Au didok nga. Nirimpu do huroha na so ditanda ho au tahe. Ise ma on? Anakku. Si nomor piga? Anakku, huboto bang na nomor sada on. Ndang na holan sada baoa. Eh? Piga baoa? Ndang huingot be ah. Ima na hurang nangkin, boasa hurang nang ningot apala anakku, ingkon ingoton di omakku. Jadi molo on ise on? Si nomor piga? Nomor sada. Margoa nomor sada. Eh? Angka si Tuminar do nomor sada, hon ya. Beh, ai do sian kawan. I do si Rusman ia. Jadi marga aha ma mangalap on? Adakku ingot be helak i. Nga leleng ndang ro ma dulu ho. Tangkang do ro helami. Asa ingot be helak i. Boi baru keli helami ho. Ison do helami. Na dia ma i helami? Pamangan ma jo, bereng ma jo, atik na au do. Bereng ma jo. Suman tu ise ma? Ai pungu do dison. Alai sisot sude. Jadi amanta on ise ma i? Sehat ma. Ingkon ingoton do tong. Sai berek-berek ma angka pomparan. Ba tung iberek ho ba laos anggo so itanda ho do ba i dia botoonmu na pinomparmu dohot na pinompar ni halak an. Ingkon tanda ho do. Ndang itanda hamu dia hape. Hape dukduk do ro. Parjolo do anak asa pahompu ba haru anakmu so itanda ho ba na pahompu ma. Barang na melindungi. Ba dukduk do ro. Tandamuna do tong. Ndang pasupasu do hita di onan, ba ndang tandamuna helamu. I ma da. Ba sai unang ma. Anggo hami tong angka anakkonmuna, ingkon ingotonmuna do. Na sai holan tu karejo i do roham. Ingkon holan tu anakkon i do roha niba. Ndang pola be karejo pikiran ho tu gelleng i do. Ai piga tahe gellengku. Amang, tinangiangkon. Boru niba, pahompu niba. Nang nga na martua ahu hape. Ingkon i do dohonon, i do paingot-ingoton. Ndang sai holan angka na margolongan na i san i paingot-ingoton. Jadi ingkon aha di iba? Ingkon gelleng iba i do paingot-ingoton. Ingkon botoon gelleng iba piga. Boru niba piga, tu dia do tahe mulian, piga pahompungku sian an, i do paingot-ingoton. Baik to. Molo di surat, boi ma ingoton. I do patilik-tilikonmu. Molo di surat pe annon dang i? Di surat ma annon. Piga borum, piga anakmu, piga nai helam, piga pahompum. Molo nga dibereng ho on, ue anggo hape na son. Ana son hape pinomparhu. I ma tangiangkon tu Tuhan i. Asa jolma na marbisuk, na marhapistaran, na olo maju i mengikuti angka kemajuan nuaeng, asa lam martua ho. I do tong asa dohot hami martua. I do da ba. Songon i do molo na matua. Jadi anggo olat ni on ba, binsan roha lahi to dang i. Ba tangiangkon ma tu Tuhan i, holan tangiang ma pangido tu Tuhan i asa hipas-hipas hami angka ianakkonmu, ba dilehon angka dalan ni ngolu, asa boi lam tumenan ho na boi baenon. Tak ni do. Anggo namu do karejo nga pasaet ma sian roham. Ndang pola tanggung jawabmu be na karejo.